C'est à nous d'assumer la responsabilité des dommages que nous avons causés et de prendre des mesures nécessaires pour les réparer. Oublions les rêveries de certains milliardaires. Il n'y a pas de planète B. C'est à nous de réparer le monde que nous avons, à nous de chérir ce merveilleux cadeau, à nous de faire la paix avec la nature. Je vous en conjure, faites ce qu'il faut. Agissez pour la nature, agissez pour la biodiversité, agissez pour l'humanité.